Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku ketua RW mau ngajak saudara semua ngebersihin got di kampung kita nih. Cakep. Mari kita sisingkan baju, same-same saling membahu, kerja bakti demi kepentingan semua. Kagak lihat siapa kita, orang ade apa kagak, gotong royong biar sampai tujuannya. Nyok rame-rame kita jaga kampung kita, jaga bersihnya juga jaga kesehatannya. Nyok rame-rame kita cinta kampung kita, cinta lingkungannya juga cinta sama budayanya. Mari kita sisingkan baju, same-same saling membahu, kerja bakti demi kepentingan semua. Jangan lihat siapa kita, orang punya apa kagak, gotong royong biar sampai tujuannya. Nyok rame-rame kita jaga kampung kita, cinta lingkungannya juga cinta sama budaya.